salama tompoko. Salame, ino raha azoko agnampy agnanazy Ramose? Tsy zany madame fa zaho baka lena agnaty dossier. Le dossier amin'ny agnarana Francis. Satria apaka zalomoaly zany nantsofiny directeur. Ke zany mahantony naviako ke handigna tony hantso madame na mozigny ya zay fitsaroako ary mandroso atao basana fa nandeterike monsieur le directeur ya wa azalagna ka pandeso fa tsy magnino karaha madi baka izy to ndraiky tsy magnino aloha oui misy olo mitady ana monsieur le directeur to de fampidiro izy zany midira zanena ya hiditra za monsieur Francis hela zalahy anao ma directeur ato ty izy ko heky ana zalaza tsy mila nagnano dossier zalaza tonga de efa natantsika korokoragna mangingigny ambadimbadika igny fô pitripitraha zalahy ya so de mba fandeha tavoankely anao aho sala agareo ty sala mbola tsy matitra fogna taditika antsika mbola nianatra igny tegna mbola misy tavoangy toaka agnaty cartable directeur anareo ty ko zala nafa directeur mbola tsy matitra fogna ke karakory zala ke pitripitrahana pitripitraha ya tsy maintsy antotry ndraiky ke manakory resaka hasa iya misaotra ana aloha namaly hantso za moa nagnantso anao igny ary hitako dossier-ny atato hitako saritapaka anao tegna gaga mitsy za hoe Francis izy nametraka demande eo ke raha ato tegna misy hasa fa maromaro sokajiny ke ho za ndraiky tsy mbola ndraiky mangala mokonazy amin'ny 2 kilometre anao agny mbala tamin'ny fahazazagnana igny tale iya hitanao Francis igny ke zahato zany tegna mitady olo mitsy hiasa satria tsy ampy zay ato aroa mianadaha olo miaramiasa aminaka ato araiky comptable araiky magasinier ke misy place roa no bangakato ke nidretigny tadiavaka ologno ke araiky mo gardien araiky adjoint satria za matetiky mandeha ampanaoviny directeur général Antananarivo mission ke za ndrindra no tadiavaka olo ana mo nagnapetraka totataratasy taminaka ato zany nampitonga za niantso zany ne directeur za tegna tiako aminazy mila adjoint fô atsika sambetsika ne ty ya tegna marigny ndraiky zany atsika sametsika marigny adjoint vao meka mahatsara azy fa kanefa iza mizaza dossier na reto ndreo hitako fa tegna aiza maziny teo izy diplôme BPC ke tegna gaga be za ana mo raha tegna tsy nanao fianaragna rô ary izy koa BPC ty tegna tsy mety mitsy adjoint directeur zany satria mafimafy hasa adindra raharambaro ty agny resaka gestion mokoragna zavanao io comptable anahy io diplôme anazy managna licence ato koa magasinier diplôme anazy managna licence ary za mo Francis tsy sitrika anao na namagna nianatra zisika tandafy tagna za diplôme anaha doctorat ke sarotro aminakaha ana tonga de fa ampiakariky amboniny ary zala managna licence reo tegna mahamenamenatra satria BPC io andeha adjoint directeur zany mangala baraka zany ko ahenjareo zany ambela agny ma zany etenina ny tegna zava-dehibe ny finamagnantsika rango mbola tamin'ny fahazazagna tagny sa za tsy etiko isana zany tsy magnanjany ndraiky koragna tsy tanà tamin'ny atsika tamin'ny seconde igny etenina de niaraka tamin'ny lianina anao en plus ko mbala nanjegny raha isako ana koa jusqu'à izy nangataka téléphone Android taminazy tsy nafosako lianina zigny ndraiky ary ndraiky lianina zao de fivadiany ana zany koragna afrafahela Francis ya tegna marigny ndraiky raha volagnina jiaby zany etony tegna atokisako anao fa kanefa noho ny diplôme na BPC zany no mampalasa hitretry za io ary tegna vakiloha mitsy za hitanako fa nampitrahanao dossier tato izy koa avy aminahy malo zany tale ambelao agny malo zany satria mo resaka tegna zava-dehibe amizay mo fahaizagna ologno atako fô alohaka nahampitôly asa zany tsy maintsy namana akaiky indrindra fô za ndraiky tsy maintsy hiezaka ataoko hevitry ahaizako hasakato Francis marigny nefa namanagna zany kanefa resaka gestion amantona ne entagna miditra akato eza oeza ny anaovana zay maetienina mbo azafady mbo vonjeo mo zahe za hitanako ny tegna afa tsisy clé mitsy
za zao hitanao ty jombilo va nytihitiny rafoza ko agny mba ampidirao za de mba dizoenaza mba afako mamono lolo rafoza ty ya ok Francis e regniko raha jiaby nokoragninay igny de amaregny za magnantso anao atokisako anao satria atsika tsisy raha tsy nifanaovagna hela ny arahagna ok zany etienne de manaraka koa ya zalahy wa justement Francis ke manakory mo nariva tsy afaka mboka hely fa za io tiaraka aminah mitsy agnano karaoke hely ya de za tsy maintsy magnantso anazy za amin'ny telefone ya ok zany arriva rendez-vous ok za fa hiala base efa pare raha ty razoko tsara satria ma izy efa magneky hisotro miaraka aminaka zany milamina raha jiaby amin'ny rêvenay ndraiky Etienne amin'ny karaoke ty tsy maintsy afarinay fogna Rika ndraiky Bertisia ty normal foana fa amregny zalahy tegna marigny tsy maintsy hamonoako lolo mitale mitsy regny pakanderiny hoelinina jiaby wala ary natao karaha nagnano lamba madia arivariva raha andeha zala wa asafady madame fa tegna tsy tsaroako nagnambara zegny anao aviketo directeur généralinay io mazany za io tsy maintsy miboaka nderaka aminazy ary izy tanà mo vahiny tsy maintsy ndesigny mitsangatsangana wa monsieur le directeur wa zara havy dina we fadina be otrina ana mampiaramiasa aminay ke agnanjany siriwa ya wa siriko ke ino fo mo handro niany ke haveke directeur anare tsy mandalo amitsika toke izy ke isanandro igny iska haventsoe ke tsy mandalo amitsika niany izy nagnano tsy nandalo tato raha ino loatra raha andeha hitanareo io agny tsy zany mo madame fa maromaro zareo akagny namanay mpiaramiasa avy tanareo avy agny ke raha ivantagna amitsika keto zareo tsy hombaka amitsika tsy maintsy namondro chambre ke zany antony tsy nandalovanay toy ke zeo ny antso za na zare nefa amin'ny chambre akagny zare miantso za zany de amfiry zany monsieur le directeur mody an-tragno amin'izany za siry miantso ana fa za alohaka za hodigny hitanà siry za hi ndraiky misy raha asavako hidinihina an-tragno akato tegna misy raha mampiasa lao za mbo ino eky zany ka laha tsy tonga anazy araiky fa problème manahy fa mbola raha saina aminahy koa ia raha ny hasa fogna hitanao hainahatra zay baka mpiaramiasa aminahy aroa araiky madame le comptable managna diplôme licence araiky koa magazinenahy akao Frédéric managna diplôme licence ke za zio amin'izay hitady mpiasa aroa araiky gardien araiky adjoint ke misy namako mpiaramianatra akagny Francis ezovy mo zany le neranianatra tamitsika ke le matetiky mindaitsika mandeha mirefo igny le tiarevy beo igny haina koragna wala zigny mo raha mbola aketo karaha ho mandrafitra nandeha faritry majangagny ia mety izy taloha mety regny nagnanjany fa zeo tegna amitsika aketo izy mipetraka ke izy nandefa de mandeha aminahy akao de BPC diplôme anazy ke tegna nagnametsiny zazy akao magnafitra mafy hagnano dizoenahy kalefa comptable magasine licence diplôme jiaby ke raha tiako dinahina an-tragno aketo azo atao magnitry diplôme BPC ambonimbony licence amin'ny resaka asa ke dinihy raha zay zavy akagny anamamaly azy zay zany fa zande ia aza haligny loatra fa za totsy mahtokagna etienne za sakavy mivolagna amina ma raha koa raiky zany olo managna diplôme licence ndraiky ambanimbany karama toy zay managna BPC ma raha koa raiky otino Francis karakory zay mbola tsy vita fogna matomobilina io arô hely tavela calme anao amboary malakilaky fô za zone efa kely sisa mety ho lasa adjoint directeur za hitanà io raha tiako ambara am'izany mission jiaby handeha business tsy maintsy tavy sérieux ma Francis aza tana mission mampigadry dro satria baka za tegna tsy tia gorodogna fiarana resaka figadragna tsisy raha tahoranao zany tino Francis nety haiko mandeha amina zavatra jiaby ke karakory zany atsika roa mo miambigny directeur anare zany avy mibara aketo sa za mialaloha rô tonga de mandeha anao tinao fa sao de haraka ny talety missiontsika ndao anao
ya tsy magnino zany fa nefa zany tokony amborina hely Francis fa hena manafo zany tsy maintsy manalazy hely ambadika akagny ha za hitanao itinao tegna mbola tsy dia manambola loatra fa tô ndraiky misy 10,000 tô ihany ataovy mahampy anaro ya tsy magnino zany Francis ok zany ha taraiky fogna anaro zany directeur ha hena fô manambady toy satry be mila tragno tsy maintsy magnano excuse zay vao tafialy ya de tsako mafanikomandiky agny natako akô malo zany izy agny fô za moa mbola tsy nikomandy satria ma tsy dia haiko loatra ma le raha tianao tale asa maherihery asa manintsinintsy aha io zay mety aminahy fô Francis fa irefiny edy antsika io tsy magnino zay mety aminahy mety aminahy tale de fa normal mazany koragna jiaby zany ke manakôry aminjay matale makasikasa antsika ty fô efa misy viavy zay mahoa avy amintsika io tegna tsara vaiavy zany hena raha tiako io zao disy zaha tsy tia lakomaiky regny efa tegna mbola metimety regny izy mety amin'ny directeur aza matahotra anao tale fô lakolegny izy ao tegna lakolegny be nofony regny arahavako amin'ny quartier mety izy nafarako ty andeha amezagna anao madeze anao salama jiaby salama tompoko mipetrapetrahanao fô eto atsika miaraka migiaka de présentation maloha mila mandeha directeur tô agny directeur Rika agnarana de izy ty quartier raiky aminay agny ary tahaka zany koa marikao tô zany directeur anay izy zany tompiny grossiste io izy raha ohatra zany anao ma hoe mba ty hiasa miaraka aminay eo anareo zao fankahita de afaka miresaka ya faly mafantatra monsieur le directeur ya faly mafantatra mademoiselle ma sa madame zegny ty ya zay naovanao azy fô na mademoiselle na madame mety aminahy fô jiaby zay ary anahy tsotra sambatra zay olo vadinao agny za malao tegna mbola tsy manambady mbola miambigny ny anjarako tegna mety aminao mety io directeur satria anao zay karaha ohatrany mbola tsy manambady tsy marigny zany Francis elany viziviziako tambony tany fa niandoko mba tody zay anjarako zany ya malao mahita izy raha ambarako ana malao tegna tsy mila olo mankalkalefako olo malao zaho raha ohatra na tegna vogno vadiagna mihitsy tegna ilaiko ary mariage koa raha makasika raha koragninazy zany anatambagna tsy anaovantsika azy afa tegna hela nitritako zany za zay todjenao tegna ravoravo hanambady eky antegna to directeur lastiky direct fa forseky magnamboatra tragno etazy amin'ny tokotaninay oro malao izy tegna tsy apetrako koa tsy vitany mbo vita soma tsara tragno vato zay na misaraka aminazy tsara fahoako koa tragno fa vita Sisky ela tsy nanaovana mocasin zeo raha nanakory chéri za hitanao afa adjoint directeur anay za manomboko eto sy niany ty mary nahita hasa raha misenao zany mafregny za eky mocasin helina io mbola tamin'ny naniraisiny communion iny ko nisikinanao izy io calme anao bébé manomboko niany ty nibaliaka amintsika ty masoandro ty ave koa ary ao agny boriboriko jiaby an-tragno ka fa tsy ilaigny wala ino mo niboahany zany kefa hena mo karamanao akagny ke hentigna jiaby akeo le ratsiratsy jiaby ndeha riagna zany fa hitanao chéri tamin'ny antsika teny ijaly vomaika tsy nampijaly anazy za fa vomaika nahay nitiaviko tegna nitiaviko ena dikan'izany manomboko eto hanjary za hitanahy vomaika hitiaviko feky anao ary tsy ampijaly anazy za ke raha tiako volagny am'izany chéri aza mirobaroba amin'ny fanagnana ho avekeo nipitra tsara matoko isa am'izany vadiko maravoravo eky za zany tegna doko agnanao zazy helaky donc atsika atona nahazo hasabe nagnanjany chéri afa holo jiaby amin'ny quartier keto mankalefaka antegna afa tsakotsako ho an'ireny any mahogo afa zany fô raha volagnin'ologno izy zany ke tegna ravoravo za chéri
fa raha hangatahako amina vadiko atsika zay zany fahanjary zany fa mba magnano maro vaiavy zalahy fa tegna manimba raha izy mbo alefo velony tegna fo randeha tafa le resaka vaiavy tegna anile okagny manomboko lagniny chéri hoe zany ya matokisana chéri fô izy koa fa helahelany za ty ne mety ho lasa directeur mihitsy eo amizay za tegna magnampitra fahefagna itana chéri hoe ana maloha tonga tokony magnano hevitry maha directeur ana aveo amizay tsika tegna miroborobo amin'ny fanagnana calme anao chéri e ianarako maloha hasany adjoint directeur ty raha vao helahelagny amizay de mivadibadiky za tsy maintsy ho lasa taleza awô ary ndao aminjay baka na mandeha miasa fa za karakara raha an-tragnontsika kato sady anao atoato vadiko voakarakara fogna e ana fa masy vola be magnanto fa zao i chéri nankory izy koa misy raha ampagnanaoviko anao na ino surtout hasa tsy maintsy atao hevitry mahavita azy izy koa baka raha ampanjary antsika za tsy maintsy magnano fo satria raha io mihatra amanegny zany edy iya ya misaotra remo namaly ny antso ny antony fivoriagnantsika niany agnatin'ny grossistantsika to dia zao araka nambarako are roa mianadaha madame Cathy comptable sy Frédéric magasinier atsika za agniditry piasa vaovao eto indrindra ny piasa vaovao zay nahiditra atsika reto izy mo hitantsika reo aromy rahalahy reo ato monsieur Francis izy no adjoint manomboko niany ato koa monsieur Franco tsy zany mazigny zay izy indrindra directeur zay Franco izy no gardien zay miara-miasa amin'ny magasinier Frédéric zany ary roa miara-miasa eo satria mahita entana mivoaka sy miditra ke zany antony namoriako reo agnano présentation namantsika zay mpiara-miasa ya mitodika aminareo roa mirahalahy zay vaovao tonga ato amin'ny grossiste ato mademoiselle Cathy izy no comptable amintsika akato ato koa Frédéric izy no magasinier zay miara-miasa amintsika jiaby ke afatrafitry ny atsipika aminareo mahaiza miara-miasa mahaiza mifandevitry ty mohasy sarotro ndraindray misy raha konty tsy miady hely mampasiatsiaka ny sanany ke mahaiza fandevitry mahaiza mandamy miasa mandraiza mandrindra zany lafiny arakasa zany eto tiako tsindriagna manoka mitodika aminao za gardien ke mila tegna miambigny anao indrindra amin'ny hentagna miboaka sy miditry raha ohatra tsy arakanao misy zavatra very akato za tegna tsy miala aminao mihitsy ary mety magnefa zany entagna very zany ke tsara tsipitsipika aminazy zany rango amboloha to satria agnisa tegna asa sarotro zany fiambenagna zavatra raiky misaotra anao monsieur le directeur nanome zay fampitokisana zay eto moa tegnako dia manambara amitsika fa tegna hagnano sy anatotosa ny andraikitsy napetraka amtegna izahay ka de latsiny raha ohatra ka hoe somary enjakenjagna fiambenagna sy ny strict amin'ny fidiragna amin'ny vavahady sy miboaka izy rehefa aligny andro ka eto zany milaza favonôsagna ny tegnanay aminareo indrindrindra aminao monsieur le directeur fa vogno zaho iambigny agnano hasa zay nampandraketinare zaho zay ny avy aminahy ya antegna mo vaovao koa ato amin'ny grossiste ty ato raha tiako volagny amizany raha ohatra ka misy beko na taratasy avy amin'ny directeur tonga aminakay anjarantsika jiaby magnatanteraka zigny zay marigny zay volazany monsieur Francis zay adjoint-naha satria za mandeha raha ohatra za handeha igny tsy maintsy misy taratasy zay soniaviky apetrako aminazy akeo anjaranareo ny magnaraka zay beko anazy amin'igny le taratasy amiako jiaby indrindra resaka facture zany dikan'izany rehefa tsy zaho izy no mibeko akeo directeur narekeo zay tsy magnaraka beko afaka miala izy satria tsy magnaraka lamigny zay apetraka mitodika aminare jiaby zaho mbala misy andray fitenenagna sa manakory
Ya, za ivolagna hely tany. Izy koa ma ohatra zany anatsika eo koa misy taratasy zany voasiny avy any zany afaka magnaboaka entana zany zay. Mazava ho azy hay magaziny ty koa sala midorigny izy koa magnanifa za tegna tsy tiako miara-miasa amin'olo midorigny be karaha ty tegna marigny sonian'ny directeur izy koa fa mipetaka ake hitany mason'olo jiaby tsy maintsy aboaka hentany na mantsagnana amin'ny aly mazava zany. Ya, marigny zay volazany adjoint zay. Aveke koa fa haligny tsy maintsy ake gardien mahita zay jiaby viziany hentagna akeo miditra sy mivoaka tsy maintsy namany magasine na gardien. Ya, za matahotra directeur fa tsy maintsy ake zamy zany. Ya, zay doko antony ivoriantsika tampitra fivoriagna. Sa manakory madame le comptable? Misaotra monsieur le directeur, amarimarana koragna te regny. Anare ko mangala avance mbo tovy farifariagny am'le 15 kan fa tsy zany nare le 5 mangala avance na nagnakory loatra. Zany fogna nafa manjary mampanahiragna zah mikontraha akato baki zany. Ya, tegna marigninao madame le comptable. Tegna mahagaga zany sanany le 3 le 2 niany mahazo vola amarefa mangalaka avance. Raha nagnino loatra, raha problème ino loatra tsy voavahaka agny. Zay afaka mamonjy asa aminjay tsika jiaby. Chéri. Tsy ndraiky andeha miabanikoto ty atsika tô. Za mahita lalagna tô ndray karaha andeha miabanikoto Ataoko chéri vaholagna anaveke miava directeur. Hay, dikan'izany ho hagnano fanafody gasy zany atsika tô raha azoko tsara. Tsara fanafody gasy mamorok'ologno zany fa hampanjaretsika. Nanakory? Ia, de koa magnanjany basy tsy koa zany satria raha vao miala i directeur io tsy maintsy adjoint miakatra magnaraka. Za baka adjoint. Za koa lasa directeur chéri. Tonga de manokatra épicerie maventy anao tonga de miadigna atsika. Tiako chéri sady zany ane tegna tiako zany baka raha andianantsika zay ho atowy. We chéri rirefa amizay lambahoanina fa atsika agnonkogna miabanikoto ato. Problème nakatoko chéri ne tsy dia mahay mandriritry tsara e. Odi? Mandroso anareo. Tonga de fa haiko misy gnatondianareo fa tonga de midira. Ya. Mbola sara iabanikoto. Sara be dinglany. Tsaratsara fa iabanikoto akory ny atoy Zahay iabanikoto tsy ho lava koragna ary mety tsy ho ela be zahay oto. Fa zahay ndeha vadiko io hagny tegna karakare tsara be izy mba ho lasa directeur. Izy io maraha karahan'izany. Sisy dikany amitsika magnano an'izany. Ka hitanareo zany ty raha meko anareo ty afafafazo am'borony vadinao zany ty raha ty. De aveo sorisory amin'ny sitilo ampiasainy androndroatany taratasy eo. Ela tsy maintsy mivagno olagna anareo zany tsy maintsy azo ny place tadiaviny io. Ohatra ny mora loatra zavatra anaovanao azy ty abanikoto fô henjagna ny place ho za magnambaranao henjagna. Namasy matoky anay iaho ny abanikoto zany masina io raha mezako anao io fa taty raha io raha to azonao placenao talohanao teo zao nisy malagasy teo tianambady vazaha nandeha taminay taty da tateraka anazy vazaha izy zao zany tamin'ny afako maly koa nisy ragnavavy zay koa te fantra ragnavavy zany te azo tovolahy izy tovolahy mbola jeune regny aminay ty zany mayabanikoto anay zany de fa hasako izy ty de fa velitegnako zany izy ty da masina misy fagnafody aminay ato zany tsisy raha tahoranao. Ka tokotokony afriagna zany izy abanikoto mba ho lasa directeur zay ko tegna fa meky aminazy zany. Tsy maintsy atao manko ny hevitra aparareny directeur anareo io ao karaha reraka amin'ny aretigna io izy de automatique tsy maintsy tafiala ao izy de amizay manko da mazava ho azy zegny de tsy maintsy miakatra amizay gny adjoint lasa mandimbogny toerany ana manko gny adjoint izy io ao. Dikan'izany iabanikoto afafafy amin'ny bureau fiasanay ao zany reto fanafody reto ave koa soragna amin'ny stylo fandoroatany directeur zany ty ranoranon'ny fanafody ty. Mazava ho azy de tateraka anao zay da hazonao ny place ka rehefa marary izy da atao vady lateo ny mamagnimangy anazy agny satria otagny fagnafody igny. Dikan'izany raha vao marary directeur io za zany tsy mahazo mandehandeha agny tsy zay? Tsy mahazo mandeha agny mihitsy anao
sady tsy haiko baka Francis raha mbola andianana okany anao olo fa te hazo plasy mbola andinana handeha mangazy akany koa za baka tsoko hoe mba hiatsara vela tsy hely noho ny fiarahamonigny chéri da tsy mety lasy teo any zany tonga de fa velagny la tegna eritreritranao zany fa tsy mety zany ata zany iabanikoty izy koa raha hampanjary eka dia mahazo mandeha amizay zany nareo ka gnofanagna ody fotsiny zany gnamenareo anay ya zahay donc handeha de ohatriny mo amezagna anay iabanikoty ya mako tsy de sarotiny am'zany ka ramenao anay ramenareo anay zany vola 10 roy aveo ako vary fosy 4 kapoky de aveo amizay ako mentigna farany tegna mentiky isaka igny misy araiky ya tsy maintsy tadiavinay zany de indesinay auto tandremo lasy teo raha sy tonga aminay aty raha zany ifototra aminareo lasy teo an'io sy maintsy ateriko aty zany iabanikoto sao de ampanahiragna zahay kary mareo fa de misaotra betsaka anareo fa yo misaotry chéri hoe tegna lany haika zaho aminato hoe saretigny loatra izy mahazo anato ata makapoagna izy nefa ndraiky makapoagna tsy de geda be magnanto izy to ndraiky ndro gede ohatra raha neny motro regny izy reto ndre potserigny magnanigny miboaka rano zazagnary tsy naherana agnanto hoe raha hino loatra Etienne zay hitanako ny vadiko tegna lany fagnahy tegna fa tsy haiko atako arato mangidihidy aveko chéri zako ny hitanako ny mandeha ampiasagna mahay miafo retigny anahy zay hitanah fa tsisy tindiasa za kaokaohagny raha efa iniany mipritsika ake tsy diniko baka raha to mangidihidy malele tsany tegna malele za mbo ino karaha nahazo vadika mazaza ndraiky ndro na izahanah tsy diniko Etienne ary magaka za baka ahody ny vidintsika reo tsy nahoany hely edy vo maika morontagna izy tegna fa tsy haiko ny Etienne raha atako anah io tegna marigny izy ke zany afaragna to tsy ndraiky mbola hindesigny Antananarivo tegna marigny zany vadiko satria aza hitanah tegna lany fagnahy na zany mafiraigny zareo amin'ny grossiste zay tantaniko so ihany za fa nisy adjoint zay mba magnodigny io varotro io keo za ndraiky nagnino mo directeur anare Antananarivo ka izy kontsovigny raha magnampy atsika amin'ny raha magnanto tokondro teko volantsika tsy ho isay afalany ny fitahagna fa tsisy tany tsinimboagna izy koa mbola faritra eketo mbola Antananarivo tsinimboatsika to so de koa mbola izy mahita solution raha magnanto fa izy tondrero tsy raha reny loatra raha mahazo ana fana iala angariko hely tegna marigny zany vadiko misaotra misosokevitra de to telefone anahy ro agnatsovako azy tegna zany ro hevitry mbo hitako teka antsika tegna holany volantagna fa tsisy volako ny tsika ato Etienne manginanginy amin'izay chéri za agnantso azy allô ahoana monsieur Etienne ina vaovao any salama aloha directeur général salama tsara ka ahoana ny asatsika ao aty mandeha tsara niasa aloha tegna mandeha tsara tale ohatra mitoy ny atsaragnany asanao dia lefako fikite amazinga anao misaotra anah directeur amin'ny filazagna zany fa kanefa misy olagna zakato volagno le problème aza misalasala niasa aloha tegna mandeha tsara ke zaha directeur marary tegna falany hevitra zakato efa hôpital rehetrarehetra ato aminay io titezika jiaby fa tsisy nagnasitragna mandeha anaty Antananarivo de mangala vola mikesinare de aty mitsabo tena anao misaotra monsieur le directeur tsisy sorana zany ka ahoana le toram-piasany misy olona masolo anao efa misy olo masolo zaha ao misy adjoint zay vo nampidirika tselatsela tsara zany ka toizy fa tsara eny ary mangala vola mikesy de mandeha anaty Antananarivo de aty miandry atoavanareo misaotra betsaka directeur général voaray zay fa tsy maintsy ho avy zaha zay veloma mampamangy agny aminareo diaby any ok nanankôry hagnampy atsika izy sa raha nanankôry tegna hagnampy izy indrindra ny fialagna to mangala vola amin'ny caisse akao amin'ny grossiste akao de hiakaragna agny Antananarivo
Ia tsara zany isaoragna azy mbona tsapa zany ke afriagna antsika kun tsy mangatakandro hela mo atsika tô handeha hagny Ia tegna magnomana de na hoe sakintsika sakavomany fa zah mbola impody ndraiky ampiasagna akagny de ndengala vola agny amin'ny comptable akagny. Ia tegna tsy handigny handro lava atsika fa za tegna tsy nahavita hitrehitre be natô tegna marigny izy indre tegna fa tsy haiko fivokoragna anazy Ahoana garda? Azao zany Za fogna monsieur le magasinier alikaligny anao zany raha misy ino andro faseteraligny ty tegna makamokamo zasy ty gardien mbariko anazy zany efa zalany sy déchargement camion andro aligny jiaby toy zy managnatsy anao adjoint directeur igny ya niantso za izy za koa ne gaga andro aligny ty misy fangalagna entagna raha entagna andehaza loatra andro aligny be ty zala no zareo ambonimbony eto koa nanikagna izy tô fa koa tsy zany za tegna saiky tsy nagneky mihitsy araka ny fivoriagnany gardien tsy azo ta magnampiditra entagna na magnaboaka agnatin'ny asa toy ato nefa zany mbola natany refo raha io zany boko le magaga za ary za bako hitanao monsieur le magasinier za tsy afaka hivolagna izy mihitsy satria izy ambonimbony tegna ke taoko magnakory tsy maintsy mangigny fo eky fa raha ohatra moa misy taratasy avy amin'ny directeur aminazy egny zay vao avelako sokafinjare magasin koa tsisy taratasy tena fampigidrigidra eto zay mihitsy tegna aza magneky fa manjary dirany problème atsika zare na ambonimbony zany tsy maintsy mihetsika fogna atsika ary tsisy miaraka amin'ny camion hely igny ya izy marigny igny ary camion jaky mihitsy izy ty izy io kabaka tonga de azanona amin'ny vavahady aketinao ya amin'ny vavahady menamena ry io ka ya ok akostakeo tobily teo ya fo sakafo miomana ndraiky anatinao fô tsisy dokera eo tsy maintsy anao medy merde magnano dokera eto tsy maintsy finoantsika vary amigony ty camion ty niany tô afikontsika asambavagny zay aiaiaiai raha mbo vita sifo zany niany zala fa miditry konty hafako tsy maintsy merdeky miaraka amin'ny gardien ato niany tô ary roa miaraka amin'ny batabata azy ko magnanjaigny ndraiky izy tsy magnino eza zany tsy efa tafandry gardien zao directeur mbola tsy mandrika mandigny favianareo mihitsy za io ary aza magazine ty za monsieur l'adjoint milamina zany tonga de sokafo magasin malakilaky magazine tonga de ampidirigny entagna jiaby reto izy koa tsy vita ty tsisy mahazo miala niantina firialigny aloka zany maloha monsieur l'adjoint za mbola tsika mba misy fiantenagna hely apetrako aminao aloka reo nagnaboaka entagna to mofa nisy taratasy azonareo avy amin'ny tale sa magnabobaka fo anareo izy mahelay anagnentra hipeko zay eto raha vo tsy eo tale adjoinazy zao lasa directeur raha vo tsy asa ila tonga de ameza ty lakile malakilaky miala anao zahavy taratasy ty autorisation ty soniantsofy ty ya azafady monsieur l'adjoint fa tegna sonian'ny directeur marigny to mialatsigny tandreny fa tsy lako mipodipody indroa aminaka telo magnaniny fa tonga de roasiko ato anao voray monsieur l'adjoint voray tsy anery zalafo taratasandroko mihitsy tiana bokoko zaregny directeur zany fa marary mafy izy fa loso nandeha nitaha taminarivo agny za andavanandro niara miketriky fogna mianatra signetiranazy zao fa tafaboaka amizay gardien za zay monsieur l'adjoint malakilaky anao magnano dokera miaraka aminga chauffeur io malakilaky zany malakilako za ya monsieur le directeur zay raha vo feno camion ty tonga de mandeha mibalabala sambavagny zahay haiky be aretigny directeur igny herignandro igny zay vo tegna mahivagna zay vo izy voahafy ary agnatin'izany fa firy mission vitanay ndraiky tinao monsieur le magasine ahoana zay monsieur l'adjoint ty soniavinao taratasy ty fa mariky fa nagnaboaka hentagna teto za efa asako baka i monsieur l'adjoint fa amblage etako basy zay ary gardien laha ty hoatrany tsy amby sakafo hibata vargone raiky le kely tsy faboatanao mianara mafy le ty amizay tsy magnano dokera magnanio tsy magnano gardien tsy tanao mazamba nianitra ty
lasa talety ya za io baka monsieur l'adjoint mbola tsy sakafo hariva za ke to de takatra mitatitra vagonim-bary to ihany ke ela tsiny maloha tsisy dirako loatra anao zany e fa za mila feno camion iny ndraiky anare ndraiky chauffeur anakay io zay to loha tsy maintsy azahoako 5 millions na 4 millions farafahakeliny satria baka ratsiratsy lalagna mandeha sambava akagny or lavitry ko amin'io akagny za baka tsy agnekia lamegny amy raha magnanto tsy maintsy mahazo mbonimbony fo la olo gardien igny diplôme anazy maîtrise za ndraiky lasa adjoint ndraiky diplôme anaka BPC za tsy mijery zany e resaka mahitahita fahaizan'olo mikonty eto le roa aloha tsika tinao zalahy aloha ka za handeha maloha zany tsy maintsy avadibadiky reto dossier reto satria mo tinoma zay mo afa mahialambo agny miambigny za amin'ny missionnaire amin'ny camion igny andraso zavako aloha dossier ty ahezako fa azovy marigny tegna be koko ato diplôme tale ty baka zany efa mazava voazo fa efa doctorat ato koa mo diplôme ny ty comptable ty licence magasinier koa tahaka zany koa fô gardien ty tegna tsy matokololo mihitsy lazandraha fô regniky fô maîtrise andraso tegna zavako marigny fô asa maîtrise mary izy ty ato ty marigny diplôme manazy tegna maîtrise ka dikan'izany ma zany mbala izy zany ambonimboniny comptable ndraiky magazine za mala tsy tena lazany hatreto satria ne raha ohatra ty gardien ty izy koke afindrako place izy ty lasa hipiako za koa ambilafagna placinazy amy gardien igny koa zany izy irako magnano docker miaraka amy chauffeur anakay igny satria ne gardien ty raha ohatra ka maso place tsara tsy maintsy hamalifaty izy nampagnanaovako docker igny baka andraso amin'izay tsy maintsy andifasagna message mo piasa jiaby ato igny satria mo zay niany ty tsy maintsy hiala handeha agny sambava tonga de andifasako message tsiraikiraiky zare tonga ty bureau ty irasako volagna zalahy afa hotera marandraigny mbola tsy miboaka fô Francis so de ndraiky hatsagna loatra zala de andeha sambava to niany hady aso somary antsoviko hely izy tôbily jiaby zala afa plein o gasoil jiaby afa andoha andalagna to za miambigny azy amin'io izy ndraiky sy tomboaka andraso hely izy antsoviko zany ndraiky izy misonna zany allô efa haiko nga miandrasa afa mbola fa zafa ho avy ary ana rô malakilaky satria baka lera mandeha za tsy tiako mitondra tôbily haligny foana koa mikidiana fa tsy nahandi ikokomady zay andraso afogna ok zany aza de hela fô anderaka za marigny Francis igny tsy maintsy fiako fô zalahy antsasaka volany raha to tegna marigny zao zala nihantony hamoriako andreo ary aza mo gardien eza izy efa arakao monsieur l'adjoint tonga de iraha miboaboaka atitisy fô misy conférence maventy ato aloha ka za ndeha sambava izy de efa nivolaniko atsika niany mivory mbola tsy taveky alako olo magnan'io mo fa vorivory tato atsika jiaby miala tsiny raha ka somary mitaratara hely lasa za sefy koa inga mandigny anao mampitandrigny anao zaha dernier avertissement ameziko anao igny tsy atao tsony monsieur le directeur betranao zao raha ambarako anareo talegny ma afa iarantsika mahalala noho ny aretignazy mbola agnotaninareo izy amizao en plus koa zaho hitanao io afa andrano lakagna amizao ty agnadrentagny igny andeha sambava igny ke raha tiako volagny amizany ataovy tsara ny asa na tsy ake za ampitovy amizaha ake fognany asanareo andavanandro masafa anao mihitsy madamo le comptable premier responsable eto amkoragna zany voare zany monsieur le adjoint tokotokony friandry mona vompodevy agny zany tsy ilagna valiny zany fagnontaniagnanao zany za fa tonga efagna vo hitanareo zay fô mahaiza miaramonigny olo jiaby fa za i hafa andeha soavadia monsieur l'adjoint wa Frédéric nagnaboaka hentagna mare tamin'ny aly namoaka entagna zay satria nisy taratasiny tale zany teo mipetaka ake sony anazy de namoaka
Ary aiza taratasy ny raha zay zany aminasa aminazy akagny andesiny akany tsy tana problème amin'ny raha zay zany nagnino moa taratasiny zany tsy tanana ty mba natsigidragidy morana tany mesela joigny teo zany tak taratasiny taminazy nasiatsiahany na zany atsika nalany tamin'ny asa ty ke gardien mambote tam'zany ia teo ndraiky za tamin'ny raha zany fa za boko tsisy ninina azo konkoragny efa samby avy zare avy tagny de nambelako niditry zareo na za voadokera tamin'ny fotoagna io mampalahelo za koa ne antegna nefa mba manana maîtrise ihany nianatra zay zany anahy mo managna maîtrise ke magnino na komba mizaha hafa gardien de raha tena nefa na olo managna maîtrise amin'io zavy zay managna licence zahay zay ne mbola ambanimbanininao ia marina zany monsieur le magasinier ndraiky madame le comptable fa atao manakôry antegna koa izaha asa hafa zany mbola gidragidra ifampitadiavana am'zany fa le ake maloha zany tsy maintsy atao de ie koa mizaha hevitry zay fa zany de monjy toeram-piasako amin'ny vavady ery fa tsisy ologna re ia za io koa andeha monjy toeram-piasagna anakah koa andrasody Frédéric tokotokony 4 tonnes mo hentigna naboaka nare tamin'ny aligny Frédéric teo amin'ny 6 tonnes ty dako ary vary fotsy aby izy hentigna naboaka tamin'izany wa Frédéric 6 tonnes zany maro kony zany ia mariny kony zany ary tegna feno camion jaky zay kony camion mbola tsara hitako mitsofo agnatin'ny orinasa to kato tokony melomelo atsika mihentigna naboaka anjare zany so de natataratasy santoko fogna azy io tsy haiko zany raha hitako te fogna soniany tale tokony tananapaka taratasiny zany Frédéric anazayko ne tsisy fahamarinagna zany amin'ny fagnaboahagna entigna zany fa elaela misy tena fitsabonanao zay fa efa hitako matsaratsara anao io tena marigny zany directeur général raha tsy nandeha tantaninarivo zahay angamba faty no nahazo zahatra zay ary isorako manokana ko anao ny karakara zaho ary tegna lany vola sérieux tegna isoragna zagnahary malô fa tegna sitragna ana ary atsika donc iza mino izy koa tantsoitagna fô tsika mety natenava tokoa satria apakaretigninay tegna fa nahazo laligny izy fa nandeha ziska mitahôlagna anakagny ia izy nazavaiko tamin'ny directeur général teo igny koa tantsoitagna fogna nady zaho hitanao monsieur tenna sy retina taonao hôpitaly ny aretinanao iny fa misy olona agnisavy ianao zany tegna marina tsy mesy nandeha tampanao ody gasy atsika nitsabonanao monsieur tenna ho za ndraiky monsieur le directeur général ia mbo manankory mo toy ny fitsaboagnandramiseko izy koa fa avy antsoihakagny zahay toy zanareo foana fampiasana fanafody lefa tonga ny antsoy ihany anareo afatrafatrako loha monsieur tenna mila maily ihany anao fenana mbo safisafidio le zay tokony namana fa maro mamorika anao io ia tegna marigny zany monsieur le directeur général hitako fa tegna avy amin'ny namagna mbola tsy hay hoe na namagna zo mamango za to ihany ary za mosomary ndraiky migagiaka hely za zeto manomboko niany mirorogno antsoy akagny zahavako tsara be le tegna namagna na tsy namanamagna fa mila melimelo ihany amin'ny fiainagna ia zay zany le korana raha pisanare tokony mandeha mody amintsoy amizay manjary malalaka loatra place misy anao de misy entana koa aho ampiarahako aminareo mandeha any antsoy ihany mba entagna ino eky monsieur le directeur misy camion lava be efa feno entana izy ao de menaka de lafarina andesinareo any antsoy ihany tsy haiko anareo na hiaraka amin'le camion na andeha tôbila hafa ia afa heno zany monsieur le directeur aloha zahay hiaraka amin'ny camion fa so de ahodikodiny ena zalaha hentagna raha zany izy raha pitsy maraina be anao mandalo eto aminaka eto de miaraka atsika mandeha beroirika de manatina tany misy camion ia voaray zay o monsieur le directeur tokotokony amin'ny firy zany za mandeha agny asatarina amin'ny fito anao monsieur tenna fa mandrary tratrany embouteillage atsika ia voaray zay misaotra betsaka ravoravako za zany mbona regny atsika hody ke manankory zany hody atsika atsika tsy maintsy hody atsika moa tsy raha mipetraka ato fa amin'ny samby raha pitrahantsika de misaotra anao monsieur le directeur tegna sitragna za otry vandy raha mibotribotriky be teo igny tsy hay makapoagna tsy hay ino tegna isotra betsaka ana fa koa tsy anah ny karakara angamba fa fafatesagna anazy za zay ke angatadalagna zahay hody
Sisy sôrana zany monsieur Eten. Iniany mampiara-miasantsika le tsy fanampy. Marina zay volazana zany. Ke agnatadalagna zay hoe andeha. Wa chérie hoe ino mo raha ataontsika amoron-dalagna aketo raha tsisy raha tata midoko be aketo. Tsy zany baka zy chérie fô halako olo amin'ny quartier-tsika ka maro tia raha hoe ke aleo zany atsika atao mikoragna mba tsy horegnin'olo maro. Ary elfasy bas koragna. De zao i chérie tonga de mividiana tokotany le akaikintsika igny ana tonga de hagnamboaragna tragno fô regniky afasalama zany kony tale igny agny zany ary koa zany basy elfasy vola maromaro basy amiabany koto igny. Zany misy le zavatra tegna tiako hatongavagna eto atsika mila mandeha ndraiky amiabany koto igny mila amezagna mohako maromaro izy mba tsy hatafatalena mbala impôdy amin'ny orinasa io koa mipôdy ka zipo za chérie. Quel est problème eto ne chérie karaha ty vidiny tokotany ambadikintsika igny ko 50 millions hoe lafo sa manakory. Tsotra zany bebe mahampy zany volany varotro nindesiny ndraiky tianao tagny sambava agny vidio agny tokotany zany. Ary aloha amin'izay basy atsika hiditra an-tragno chérie izy koa fa vita koragna. Atsika zao afa amin'ny lalagna handeha agny amin'ny abany koto igny tsy maintsy mizotragna aloha atsika avetsika mody. Retsika zeto fa direct andeha mantagna. Ia. Ary aloha basy sofera napaka karaha mbola tsy ary nahazy vola rety dia araiky igny ary vola zay koa hividianako tokotany manakory amin'izay. Aza mikoroboka bebe haiko mandrebirebin'igny. So defa baka izy hodihodeny atsika izy tsy mahazo vola. Fagnaragnanay ne chérie 7 millions zahay koa fa mipody boka sambava avy agny fô hanaovako azy ndraiky de koa fa vidianako kanety 3 izy ifa mangigny hoe. Natô mankahelihely fagnahin'ologno. Izy ma zany madamo tena ambady directeur io mihitsy zany tena programme anao. Ya, tegna zany mihitsy programme anahy fa nefa ndraiky izy karaha regniko manambady zany. Izy koa magnano karahan'izany mako mansisy dikan'izany haiko magnano an'io. Raha tegna mbô iangaviako anao iabany koto tegna karekare maloha he mba ho azoko plasy. Ka izy ty mako zany karantigna tany anao io mako tegna nandeha taminay aty nao fa tsisy raha nindesinao na raiky kanefa mandeha amin'ny abany kotony zany mba mitondra kolay mena farafarasiny misy agnatantarasy karaha agnamboarana raha atanao da azafady maloha zany fa karaha mafimafy mako resaka taminao teo igny mandana maloha zany na mandeha mody de aveo anao mitondra kolay mena de amboarisika momba anao zany fa vitasika io. Mbô sira ndraiky moa tegna vitana marigny tsy de ndesika eke akola mena zany verivery megna akagny manjary tsy fagnaraka atsika. Tsy hainao marigny lazany abany koto zany abany koto zany sara navandy tamin'olo zay olo tonga eo sy mainsy tanteraka raha iriny sa ovako visika agny anao. Ya ebaka atsika mahita zany andy zahavako akolahy zegny zay maloha fandeha zaho mandigny anao eo amin'izany fa de efa miandry anao eto any eo. Oa chérie ary tsy ologno ambadikintsika igny vaiavy. Ino koa mara tsabonao aty marika. Ary zy koa nibaka avy tahata miabany koa tao hoe raha nagnino tao eky izy. Kaiky more wi mora mbô pandeha akato. Osy ndraiky lavaka valavo baka mety ho lavaka trandraka koa. Isama aody henzagna zany viavy razoko tsara fankahita zahay manompoko niany to. Ary io tsy maintsy atsika marikitry fo ivrenigny atsika io zary tegna mila mitandrigny mafy grave igny. Tsadikany chérie isakaligny za maregny fofondrano mangitry fogna aminazy ambadika ao asa mihevoko ino izy ao. Iko tsy ranomagnitry fa garbati izy io aka natomba tsy mahay raha koe garbati ndraiky ranomagnitry tsy hainao magnafaka fofony. Oui iabany kody mo raha isy ela jiaby tsara nisy nify zahavo izy roho mitokiky amin'ny vavan'ny la fenêtre roho. Anao ety mbô za volambolagna raha magnanjany itsika tô hiditry. Dia ty iabany koto. Sika rasy sika fa baraka hitaka eo apitako malaky solo nifinakay ty. Mandrosa bandra. Ya havy zahay. Tegna misaotra anay iabany koto nahomby le tetiky
fa mila le mafimafinigny zahay hoe amaregny ianao agnaterako homby. Dia zany aminazy igny baka izy igny efa nambarako anareo lasite mako raha niteneniko anareo tamin'ny taloha igny. Izy koa magnano karaha zegny tsy magnino anahy zany. Dia fa amboarako sarasara karaha an'igny koa anareo avy eo. Fa izy ndraiky moa aloha sandroany fa miandraka tanao dia volagny koa maizignizigna igny amin'igny za tegna magnamboatra anazy tsara mihitsy. Amin'igny mako vitagna anazy tegna malemy. Zany abany koto raha azoko tsara zany tegna mety ho lasa directeur zany za manomboko eto. Kizay mako niteneniko anareo teo igny. Ay, mandigny davolagna maty zany zahay vao mipole ty. Ka gny raha tegna mafisiko aminao kosa madama gn'aomby niteneninao igny aza digninao igny fa mila terinao atiky igny. Matokoisa igny tsy adignako fa tanteraha fô raha volagniko aminà. Mahomby handeha aterinao aminazy ke chéri. Tsy maintsy mividy homby aloha atsika avake aterinao aminazy ry. Ana mo raha lefaka. Ke zavaiavy be to andeha nesy zy ana lehilahy ediko magnavy manesy zany mo tsy zaha. Ambarako anao tsara chéri, za directeur fô za tsy andeha hanesy homby zany. Ataova antsaigny fô anare ndraiky tompiny homby zany de merde mandeha manesy izy agny amin'ny abany koto agny. Gn'anahy mako de garantie tsy de dirako loatra ny malinareo amin'ny resaka raha teneninareo zany fa gn'anahy zany de mila gn'aomby tonga aty fotsiny fantako da milamagna sy. Iaho sy mila vola fa gny vatany aomby misy gny ilaiko satria lohan'omby misy raha gnanaovako anazy. Ia tadiavinay zany ary tsy maintsy ho tanteraka. Olo indrindra misaotra re aloha namonjy antso amin'ny fivoriagnatsika amin'ny herignandro vaovao teo. Dia magnaraka zay koa miaraba rehetra jiaby namagna mpiara-miasa ato amin'ny grossiste zay misy atsika. Somary helahela moa zaha tagny tagny nagnano fitsaboagna. Hitanare za zeo salama tsara isoragna Zagnahary. Zany podevy tagny mo tsy tagnampolo fa nisy hentagna camion raiky lavabe zay ndesika avy tao. Mialohan'izy io ampidirigny amin'ny magasin. Tiako fantarigny aloha hentagna atsika jiaby ao amin'ny magasin kao. Firy ny hentagna niboaka ary firy sisa tavela kao. Ave matsagna dokera magnitry leha hentagna ndesiky. Mitodiky amina manokagna za monsieur le magasinier. Ke manakosekory ny fivoahany hentagna teto tafaranzatsy teo. Ia misaotra anao directeur nagnome fivolagna ary miaraba anao za fa salama soamantsara anao mbola tonga eto amin'ny toeram-piasagna. Ia mikasiky fagnontaniagna anazy zany nisy hentagna 6 tonnes zany niboaka tamin'ny zoma lasa teo igny zany. Ave koa nisy hentagna maromaro niboaka menaka vary de lafarine fa volan'imo zany mbola tsy azo fa madame le comptable zany tegna mefandehan'izay hentagna mbola tsy azo vola zay fa za moa zany ama magasine za zay magnaboaka hentagna fa zany atako. Ia misaotra anao Frédéric mitodiky amin'ny gardien za hitanao jiaby niboahany hentagna teo. Ia misaotra anao directeur ravoravo maloha za mahitanao salama tsara ka de miaraba anao amizay. Raha fanontoniagna volagnona zay monsieur directeur teo aby za tamizay entagna 6 tonnes zany doko mety zany doko le raiky tamin'ny camion jaky mivaloaligny zay nagnano dokera ary zany raha tegna mampalahelo an'izany monsieur le directeur asana mba misy tombony kely amin'ny karamako raisiko amin'ny faran'ny volana satria tsy asako ane magnano dokera mameno camion Ha! Za mo gardien ndraiky nampagnano ana dokera. Tsara mbarana tsara. Izy koa fa misy entagna miboaka keo na miditra tsy maintsy misy dokera miaraka amin'izay. Za tsara nampagnilika hoe ana magnano dokera. Ary magakazako hoe amin'ny valoaligny nagnafatrafitra tamin'ny magasine fa tsy mila magnaboaka hentagna amin'ny aligny. Ke manakory niboahany hentagna amin'ny valoaligny zany. Nagnaboaka hentagna boka nisy taratasy teo de nisy soniana zany tagnatiny de nagnaboaka zany za tamin'ny valoaligny tamizay. Ha! Nisy soniana ha? Na zana raha fontry tantanarivo tagny ke tsara nisy taratasy soniaviky. Asovy nagname taratasy zany. Ahoana zany monsieur le adjoint? Tamin'ny antsika niaraka ny revireviny sotro toaka agny directeur zany de tonga de efa nisignavina zany le taratasy aboa hentagna ty mandeha agny sambava. Zany tsy taditiky zany ary zaho tsara ndraiky mandray hasa loatra koa fampigahan toaka magnanjany. Tegna afa mamanao zana directeur eo ana tsisy olo mahay signature-na eo izy koa tsy ana tompiny. Aboa zany taratasy zany zavako azy. Izy ty jerefo tsara.
tegna sony anahy tsara izy ty ary tegna tsy azoko no nanaovako toy ary izy to tamponako koa izy to ia mety marigny ngamba zany fa zahany tsy nazondraha sady anao tamin'igny talena efa tegna namo tegna de namo e raha ohatra tsy zany mbona manateo mbona agnatry anatantragno tsoko voabaraka zay satria na mety tavandry tagnaty bara tegna misaotra anah aloha zaha monsieur l'adjoint ke manakory volany io sitona io aha mbola tsy azo le vola fô le numéro le olo hagnateragna hentagna ndraiky moa afa ndreto izy aminaka eto en plus koa moa tale moa zare mahalafo zany de magnefa vola ia mazava tsara zay nazavy anah zay amezo zaha numéro-ny tragnombarotra agny sambava igny zay agnateragna hentagna io afahako miresaka amindrare tsy maintsy numéro-ny chauffeur anakagny fogna hamezako azy ary tsy maintsy afapehipehiko izy mba tsy afabaraka za ia de ty izy monsieur le directeur ia voaresy ty monsieur l'adjoint ke manakory magasine le hentagna sasasasany aboaka kely le mbola tsy azo vola hitako tsy de haiko loatra fandehan'le hentagna le fa lafo regny fa amin'ny madame le comptable dako tegna mahay ho azy e ahoana zany madame Katy ia mikasiky zany monsieur le directeur azoko antsoratra aby raha jiaby mikasiky zany menaka mizery kany roapolo isany mbola tsy azo volany aveke siramamy 5 gony mbola tsy azoko volan'igny ave lafarina 5 gony tsy hitako volan'igny ary tegna nikehiky le fagnaboahanjare hentagny satria monsieur le adjoint teo nagnaboaka le hentagny ia misaotra anao amin'ny fagnazavagna zay ke ahoana zany monsieur le adjoint ha voabaraka eky ndraiky toy e fô i ndraiky tsy maintsy amezako vanty fô ndraiky izy ndraiky monsieur le adjoint mihaino anazy zahay karaha ohatrany mbola tsy miteny anao ia de mahakasiky hentagna volagniny madame le comptable tegny moa efa saikisaiky famparitaka eto amin'ny dokany ndraiky tragnombarotra eto amin'ny tanàgna amazy regny fô zave ndraiky zany tsy maintsy hiezaka hagnano mission amin'izy regny satria zany tsy maintsy hagnano versement za manomboka maraigny ia voaray zay apetraka aminao fatokisagna mahakasiky igny aza matahotra anao monsieur le directeur amin'igny fô efa somantsika igny izy koa kabariky livraison fogna haintsika ia fariparanantsika moa fivoriagnantsika ke misaotra reo no namonjy fivoriagna ary misaotra reo koa nikarakara raha tato tafarako raha ohatra ke tsy nikarakara re mety nikatogno grossiste atsika to samy mamonjy asany aminjay tsika fa efa maro client antany akao magasine ndao akagny ana fa angala docker za ampiditra hentagna amin'ny camion zay nieraka taminavy tagny voaray monsieur le directeur aiza monsieur directeur le adjoint anao efa tsy ho ela zay ho avy izy mila miresaka mihitsy tsika telo fa maro be le entana very aminareo tsy azo vola eritrereto monsieur tenina fa atokisako anao nametrahako anao amin'ny place io ia igny monsieur l'adjoint izy havy igny ay moa ty lava be ty tena lava misy lery zany salama tompoko salama ianao petrapetraha amin'ny seza saotra tompoko zao nanatsoko anareo roa anareo mpitatana ny orinasa atsika io ary tsy natao amin'ny toeram-piasana fivoriana fa natao aty amin'ny restaurant fivoriantsika zao le resaka anareo roa ina mahatonga ny versement tsy apy nefa entanareo lafo sa mampiasa vola tany hafa anareo lahy ia misaotra ana directeur général nametraka zay fagnontaniagna zany marina zay volazana zay misy client mangala entagna aminay akato maromaro ke maro ny mangala entagna avekeo malafo magnefa na malafo antsasany magnefa ke ankamaroan'izy ireo misy ny lefa tsy hitanay aizany misy azy eto Madagasikara agnisan'ny mbola mitsakaraka azy re zahay zio io ary zany angamba le vola tsy ampy versement alefaneo aminao akagny tsy possible zany monsieur tenina efa mandeha milliard ane vola very ato aminareo ato e ia andraso hely za mba hivolagna hely directeur général azafady afaka mitena anao ka efa ela moa fiaramiasanay tato de tsy tsigna avy aminay zany directeur général fô zahay zany mbo telafo hentagna voatery zahay zany nagnome bon client reo de zare ve zany afaka magnefa tsy kelikely fô renseignement zare jiaby ndraiky mbo afa aminay aty jiaby ko aminareo zany mombamomba-ndreo nagnino tsy samborinareo izy dikan'izany nareo sy kombakomba raika zany tsy ambelako vita mora io monsieur directeur za tsy mahay adjoint fa anao ny haiko
ary ianao napiditra ny adjoint teo. Ya tegna marigny zany directeur généraly tsy afaka magnaboaka entagna zany za izy koa tsy avy amin'ny alalan'ny signature-ny Tali. Dika zany entana boaka avy eo zany sony avy aminazy aby. Ya mazava ho azy. Ahoana zany misy tenina? Ya tegna marigny zany ary tsy famarako. Diasy fa tadiavinay ho re client zay nilefa rio zay nangalaka entagna. So izy misy tenina mbo tsy angadrako anao amezany la clé brao dia andaonao mody. Ataovy maso anao zay fa lasanao tagnaty mangazay io. Directeur, zany tsisy entana nangalarika na ny araiky akao. Tegna mandeha mahitsy ivy tantanako tranombarotra atsika io. Za te alala za misy tenina. Sana mila gadraiko. Losana mandeha. Ya, eny ary. Tsy magnino zay directeur général zay ko hitana mety fandrohagna za zany. Mahereza directeur fô kazaki fô mety mbola hahita hasa hafa na agny amin'ny faritra hafa agny. Ya, ok Francis. Veloma. Ya, ahoana zany fandehan'ny toyny le koragna eto directeur général. Tsy ale za manao solony vetivety aloha. Zao aloha izy misy adjoint jereko aloha ampiasana anareo ao tsika mahita ny tony. Sady zany directeur général mendriky hasolo placinazy igny satria haiko daholo hasan'ny Tali igny jiabijiaby. Ale za mandimy placinazy io. Sady za koa ny mahay mirikarika sady mahay mitady client vetivety lany hentagna camion raiky. En plus koa ny directeur général nandrisy narary nandeha nitaty Antananarivo igny za fô nitatagna horonasantsika ty tato e. Dikan'izany directeur général efa compétent za hitanay io. Haiko tsara mihitsy manao an'io. Nahoara atsika andeha ny ampiasana anareo any atsika mijeran'izany. Andao ary. Lasa directeur ihany lehilahy Francis manompoko eto. Tonga de za mitonga 4-4 zay ndraiky madame nakatinagny fogna mibalabala mandeha Mazenga agny isaka weekend. Tsara miala agnaty devant ao izy. Awa voretika jiaby efa tsisy olona tsy nomana tokotany eny. Efa tsisy tsony agny directeur général fa efa zay jiaby voreto io. Voalohany resakako miarahaba anareo jiaby. Anarako MC Mandresy tompony orinasa isanareo ty. Directeur anareo teto nangalatra tsy mety niroasiko ny boaka izy. Tsy mety hanendry directeur vaovao za hitatana ty orinasa ty. Anareo tsisy olo haiko. Arakaraka ny dossiernareo ato anendreko directeur raikaraika aminareo. Ah, zafady monsieur le directeur général. Ya, alefa koragnanao tovolahy. Tsy aleo le fa zatra hasa amazagna azy fa toy zay le bebe diplôme regny nimikonty. Zany efa zatra hasa ary haiko tsara mihitsy manao an'io. Zao izy heninareo jiaby olo manam-pahaizana tiako tatana ty orinasa ty. Le fa nabadibadikako zany dossier jiaby. Ity Franco raha za mbola avy anty no miendrika hitatana ny orinasa isanareo ty. Tsy possible zany directeur. Gardien hasan'io tato e. Mangina anao tovolahy fa mbola tsy vita le resaka eto diplôme gardienareo maîtrise fa ela BPC diplôme la mpamafatrano mendrika an'izany lesy. Aiza aloha le monsieur Franco mbo tiako hitany masoko za zay monsieur le directeur général. Anao directeur eto, anao misolo place monsieur Tenna petraka amin'ny place io. Francis misolo placenao, le ty placenao de afaka miala amin'ny orinasa izy jery tany asa hafa koa izy. Manao garde sady mamafatragno, manondraka zaridaina, flera jiaby tondrana haniry tsara. Tsy haiko ane Francis mahatonga anao manao adjoint directeur tato e. Sa naresy monsieur Tenna nanao kolokolo tato. Volagna marina. Ya, zao izy monsieur le directeur général. Ya, alefa koragnanao. Misaotra anao nanome fitokisana amin'ny tegna satria gardien mo hasako tato teo tonga de nanjary directeur. Zany ndraiky ripiramiasa tsy hoe amalifaty na hoe agnano raha tsy manjary anareo fa fiaramiasa mitadiava. Matoy zany za napetraka eto manana diplôme ambonimbony lavitra noho ny arezana. Ke manontany anazy za monsieur Francis, idiranao ihany ve le asa gardien ndraiky anondraka flera sa magnakory? Haiko fa resaka tsy maintsy hoisika sasy misy raha ty. Aleko za miala. Adjoint zany tokony lasa miakatra directeur.
zao ndraiky lasa nijotso lasa gardien tsy possible zany ambla afaka za miala fô agny koa za mizahasahafa. Tsy niasa Francis karaha anao bonheur. Za io moa voafy tagny amin'ny Abanikoto tagny. Nanakôry? Nandena za izy tagny za fô fa nifindra zany izy de fa lasa nody agny amin'ny tanàgnanjareo agny zany. Ke ino mo raha dianao amin'ny Abanikoto igny? Tsy nahomby any atetiky igny chérie. Lasa gardien za zao fa tsy lasa directeur. Ary talegny am'zao any voaroaky nefa zany eritreritry hoe hisy olo plasinazy. Tsy nahomby tetika e. Andeha ampôty feky homby amin'ny Abanikoto igny nefa izy fa losiny lefa. Oui, maraharaha eky zany ke nidirana Francis hasa gardien be magnanjany. Zah tôrô tsy tia raha magnanjany nanateo adjoint zeny fa gardien mazaro tegna tsy tia zany aroany tsy ankilana isanandro. Zany zalahy tegna tsy pareo ka zany ana izy chérie za fa tsy podiagna maloso ke atasare gardien place naka aleko za miala fa fô le vola afazontsika igny ataovy hevitra ampivoatra le épicerie-ntsika io mialagna raha mainty bebe izy koa magnatony za izy tseke izy oa ke ino raha dia izy oa tô ande taka volanazy hoaka eky miparagna zany fa tsô regny ary andabasena amin'ny voly malakilaky eritreritry za mbalagna baka raha Francis ambarany tsy hitako baka izy teny lefa igny mbola tsara madamo mbola tsara ary aiza moa raha mosena mara mose izy zay tegna loso nitournée ary izy zay tegna loso amin'ny faritry Mazengala sy ty za madamo aza marotana osaka beloha eo ambarana tsy hitako moa izy teny sitriky ny lefa za igny raha mose izy igny tsy raha mose eky zany fa izy igny hologno nandeha nagnontany raha te fa izy tsy izy ary koa magnanjany dirako akatra aminare de saveko akao izy koa hitako foko tampamafaky zany mbô fa tsy izy eke tsy manjary baka misavatragno zany zay tsara holo nangalatra rahana ke ndisavena tragno ke tsy haiko baka raha mampivoany azy raha lehilahy marigny raha mosenao ifeny maloatra osanahy satria baka izy zala lehilahy be magnano saigny piso koa tsy faly amin'izany izy miboaka alasy te piso vadinao fa tsy holo saky tsy volagna foga za te fô za zao tsy maintsy miboaka ampiteny ndraiky raha volagninao nga ke ta fogna mo na wing Francis 7 millions nanga tadiaviko ke nasany mihevitry fa madame nakagny manambady piso za fa tsy dilaligny zany fô 7 millions nanga hameza za calme anao monsieur Tino 7 millions anao ne tsy very fô 5 nampangalagna toeragna hely fô loatsika hanalazely fa misy kanety telo aminakao za tô koa rô tsy ologno toaky volanahy fô raha tadiaviko ilaiky ary koa tsy amezana za volanahy ahita raha aminahy tsara re ndraiky madamina satria tsy hozakanare mihitsy boka place aketo ataoviko zay ataonao le roa za tsy mavozy zany samby jola amin'ny tany viany atsika hitanah io zany ndraiky moavavanahy Francis ho hitanah tsara be basy izy tegna sôvasôva tegna mboaka bazary be to asa mba ino rontsika niany vadiko vola tavela aminahy akatokondro roa aligny edy ary tô tsy ampetsika andavantagno sarbon mbola hividigny vary fotsy mbola ake koa kapaka baka fa tsy hay tô boka niany fô magnano bazary raha magnano tô ary tsy zatra za magnano bazary vola roa aligny tô za te zatra isaka mandeha bazary minday vola efatraligny fô ta bazary sahiragna atsika ivadiko magnino raha vidianana tsy vakigny fa zy vidianana film fanahily aharo azy kapaka atsika niany hata zany koa nisy tô niany satria azy tô tsy ho ampy vavantegna ndraiky afa tsy zatra raha vidintsika zany fa atakory tsy maintsy zanary satria sahira ary ndaharetsika andividy tsy vakigny zany evesy avogna film fananondronjato tsy vakigny kapaka raiky tomaty nerery zato zany mahampy ary tsy directeur le taloaty ivagna tsy vakira ndraiky vadiny ty ary fa tsisy kapany directeur zany ary tsy vitany tsisy kapa fa naiaza langambozy koa nanjary glandy mosara nagnakory zany mbola narary koa no mbo aretigny nagnano soa zany ndraiky izy ty fa
tsy maintsy ampiako zare malao. Mbola tsara monsieur le directeur. Monsieur Franco, salama tompoko. Mbola tsara na. Ahoana madamo, akory ino maresaka antsika elaela? Maresaka tsy mbola misy loatra e. Dia hagnano bazary miaraka amin'ny madamo. Ringirinika ianao Franco lasa directeur zany tsy noako asa marigny raha zany. Tena marina zany monsieur Etienne, zany solo placenao satria directeur général boka Antananarivo iny rehefa nanalanao izy izay ambonimbony diplôme nameny ny solo placenao tao. Fa atreto monsieur Etienne isorako anao fa raha tsy anao tsy tafiditra tamin'ny orinasa iza. Ke za mba mangataka aminao hoe inona mba azoko atao anao mba amaliako le soana atanao za. Ny amin'igny aloha tsisy fisaoragna. Dia miarahaba analo za tafiditry soamantsara place zany directeur zany. Dia tadiavo asa za za hitanao tegna sahiragna ary tsisy asa. Ary za ampiasa vadiko fa tsy zatra ny asa zio megnamegnatra ary diplôme zy tsy ambony. Zao izy monsieur Etienne, efa regniko jiaby fodotry ny hentagna very tao na voaroaka anao. Tsy anao nangalatra ziny fa adjoinao. Satria adjoint rehefa najotsy grade izy natao gardien ndraiky mpanondraka fleur to dia nanala tegna izy. Ary nandeha fanadadiagna izy nagnaboaka hentagna jiaby rehefa ana tsisy diso natanao. Fa za ndraiky monsieur Etienne hiadoana zaho mba hipodianany directeur général fatokisagna aminao. Zany tegna tsy nampoiziko namako boinagnan'igny namadiky zaho. Ary koragna tsy andehede izy namoriky anao hatrizay mbola nisy ahody hitanay tamin'ny bureau-na tao. Tegna marigny koragna directeur général Antananarivo igny. Anatao izy voany hodin'olo zay tagnany nande tamin'ny masa zay nagnano fitahagna za ambelatsika iny monsieur Etienne fa zao izy atao maloha misy vola rahetsy amiko anao satria nagnano soa za anao dia tsy maintsy ampiko anao fa sairanagna mahazo anao fa za hitady hevitry ary anao zay farany vitako mba hipodiananao amin'ny orinasa io zay. Tegna misaotra betsika Franco tegna namagna marigny anao. To misy vola rahetsy mba hikarakaranareo fiainanareo maloha mandrapilamina ny raha jiaby zay. Matoky anazy za zay za maloha andeha zaho asa mbola aminah numéro nagny sa fafana. Ino tsy fafa iny. Misaotra Franco. Tsika série alaketo fa tegna marary foana ka saiky Francis namoriky za igny. Izy koa mpamoaka hentagna jiaby tamin'ny io grossiste io tegna tsy mena nivadiky le zalahy tsy nampoisika avy taminazy na voaroaka za mahatonga atsika mijaly be ohatry zio io. Fa io Etienne ny marigny tsy mamaty zany io tsy maintsy mbola hivaly aminazy fô raha tsy hitan'olo hoe eto za mangozogno azy amin'ny raha volaniky zany izy koa natrany marigny edy raha zany mahavoazy azy raha mahavoantsika zio hoe everin-draha sitrapontsika moa mijaly be magnano to. Ino niboaka zany? Moto malakilaky na Francis fa metra amitsika. Niadako tsisy raha voahavitra bratsy nitrano niany. Wa, izy mo gasy mo tsy nivinena mamorotry taminazy io. Stepka adignako. Tsofika soufflé io ambolevaka soufflé ndragno. Anano boaka malakilaky tsy ameka. Matagako zanako nisy nela teo vola agnaty sac Francis me ho an-tragno malakilaky vola za fa tsy aveka Zagnahare maty atsika atô Nasoko anao monsieur Franco aiza monsieur Etienne? Efa teo zay monsieur le directeur fa ndaso antaniko any madame le comptable teo. Madame Katy. Ahoana tompo? Ampidiro monsieur Etienne fa efa miamby anazy zay zao.
Ia voaresy mandroso monsieur Etienne. Ya misaotra. Ya salama daholo tompoko. Salama ianareo. Salama Etienne. Ya araka ny koragna iny moa monsieur Etienne, niezaka zany tady hevitra satria ny marina tsy mba maty zay le fomba fiteny. Anao olo tsy nagnano ratsy, fa olo nagnano ratsy ny anjokanjona, so ihany moa zany fa ny ratsy atao loza miantona, ka ny ologno jiaby samby mijinjany nataony. Ka araka ny koragnantsika farany taminareo ndraiky madaminao tabazary iny a, tonga amin'ny andro farany atsika zeo. Ka io moa zany directeur général tonga io a nanafatra anao ndray mandeha dia zay nagnantsovako anao igny ke misy koragna ifanaovantsika telo eto. Sotranao monsieur Franco, miala siny aminao monsieur Etienne ko nandroko anao za tamin'ny andron'izy igny. No tsy fahalalako ny marina dia nandroko anao za. Ankehitriny haiko ny tena marina dia raisiko hipody asa ndray mandeha anao zany. Misaotra na za Zagnahary. Misaotra anao za directeur généraly no namerigny za amin'ny asa. Fa indro kely a? Ya, nanakory directeur? Antsoeketo a, monsieur Franco efa directeur amin'ny Antsoeketo. Anao alefako any Majunga, any misy orinasa matanjaka koa, ao ianao miasa. Ahoany, mety aminao sa tsy mety aminao le volaniko teo i? Ko tsy mety aminao a, fanakalozoko anarysy monsieur Franco. Ya, misaotra na igny amin'ny monsieur le directeur. Allo za andeha Majunga sady afaaleko za amin'ny fiarahamonigny misy aminay akao. Zay zany izy monsieur Etienne, tena maro mpiara-miasa aminareo Majunga any a, fa tsy mitovy amin'ny Antsoeketo a. Amin'ny Antsoeketo olona efatra na olona 5, fa ny Majunga any olona manjato mahery miasa any. Zany ka tsy gidragidra be zany directeur général? Za indrindra oa. Ahoana vitanao tatana ny orinasa zany? Ya, allo tsy maintsy atako fa zany rehefa magnaraka baiko tsy maintsy vitako zany. Ary zany koa nazahoako diplôme nato fianaragna rantovika hatrizay. Sady diplôme anao ane monsieur Etienne mahavita raha jiaby zany. Ary manakory tôbile anahy indesika akagny sa misy tôbile koa akagny? Efa misy tôbile vaovao any, afany Franco tôbile io fa anao meky tôbile andesinao Majunga ampiasainao any. Manomboka azao monsieur Etienne, anao mamasy tanandry Franco fa tsy avy any Antananarivo. Raha azoko tsara zany, za mpagname entagna aminjareo fa tsy avy Tananarivo tsony. Mazava ho azy zany tegna marina aminazy. Am'izany fotoana zany, za tsy mahalala ataony Franco tsony fa anao olo haiko e, atokisako amin'ny place io. Ya, misaotra betsaka anao directeur, tegna vogno za ary matokisako anao fa tsy maintsy arahako maso atsaka sy andavany hasana jiaby ataoko Majunga. Ke mitodika aminazy za Franco, tegna mitandremako amizay fa raha ohatra misy fito magnan'igny tsy andefitra za fa tegna henjagna asana aketo. Tsy antsoirery no amena entana, fa zareo Soalala, Amaity Rano, Amaiva Tanàna, mbola anao fô mame entanan'izy ireo. Dika zany tanàgna efitra reo avy amina jiaby entagna midinjareo. Zay zany a, tapitra ny fivoriana, mila miala eto anao rapitso de rapitso tatanan'ny orinasa any Majunga anao ny miasa. Ty taratasy manendry anao hiasa any Majunga. Dia arabaina anao monsieur Etienne, tafaverina ndray mandeha amin'ny orinasa ty. Lasa sefo mitatana anay ndray koa anao zio. Ya, misaotra namagna Franco fa tegna isoragna aloha Zagnahary ary misaotra na koa nagnaboaka ny marigny. Raha tsisy anao tegna latsaka tandavaka za noho n'igny asoparansanany. No tandrignesitsika teo ny marina tsy mba maty. Franco Razafimbolavana namorona tantara. Groupe tsy koazaka kosa ny mpilalao. Ireto avy no namelona ny tantara tamin'izany. Francis Tina Marino Menjanahary, Etienne Fabieno, Ratsimbaza Violence Kati, Joro Frédéric, Albert, Ricard Ratsimbaza, MC Mandres, Tinora ny anandrasana. No Menjanahary Liany Soa, Ary Franco Razafimbolavana.
ny marina tsy mba maty nandrindra ny tantara Etienne Fabieno teo amin'ny lamy maara teknika kosa Franco Razafimbolava